Head pealelõunat, head kaasvõitlejad, palju õnne Finantsinspektsioonile 15 aasta juubeli puhul. Ma saan aru, et see sissejuhatus oli mõeldud, et viimane sessioon on meil siis nii-öelda tagurpidi sessioon, kus tavaliselt siin siis terve päeva on olnud regulaatori esindaja puldis ja turuosalised on vastanud küsimustele, siis viimase paneelina pakkus Kilvar välja, et võiksime rääkida siis Finantsinspektsiooni rollist ja ma võib-olla võtan selle voli ja ma arvan, et ma ei liialda, kui turuosaliste poolt tahaks kiita Finantsinspektsiooni selle 15 aasta töö puhul ja öelda tänusõnad konstruktiivse koostöö ja konservatiivse lähenemise küll, aga väga konstruktiivse koostöö poole pealt ja omalt poolt saan öelda, et selle tänutäheks on meil siis 2 aastat tagasi saadud pangalitsents, aga kindlasti ma arvan, et ka suuremate pankade esindajad jagavad minuga seda seisukohta. Ja miks ma siin võib-olla ongi see, et ma olen siis Eesti kõige värskema ja kõige väiksema panga juht, kelle Kilvar siis otsustas oma paneeli juhiks kutsuda ja tõenäoliselt ma siis võib-olla nii karme küsimusi äkki esita. Täna siis paneelis peale Kilvar Kessleri, kes on Finantsinspektsiooni juhatuse esimees, loomulikult ka 2 eelmist Finantsinspektsiooni esimeest, esimene Finantsinspektsiooni esimees ja tänane siis Merko ehituse juhatuse esimees vist jah, Andres Trink ja teine Finantsinspektsiooni esimees ja tänane Scooperi asutaja juht Raul Malmstein ja katsume siis selle paneeliga vaikselt alustada. Et ma võib-olla jätkaksin, kus esimene paneel alustas ja kui täna küsida pangajuhtidelt, ma arvan, mitte ainult Eestis, vaid Euroopas, et mis on nende 3 võib-olla peamist teemat, millega nad tegelevad, siis regulatsioon, suurenevad regulatsioonid tuleb kindlasti esile 1 3, et ma küsiksin võib-olla eelkõige Kilvarilt, aga siis Raul ja Andres oskavad sekundeerida, et mis on regulaatori 3 kõige tõsisemat teemat hetkel. Jaa, et esimene vast võiks olla selline, et kuidas tõmmata enda organisatsiooni selliseid noori talente. Et mul kunagi, kui ma advokaat olin, oli üks hea klient, kes otsis oma organisatsiooni finantsvahendajasse, endale juristi, eks, ja ütles, tal on vaja head juristi. Ja siis ma ütlesin, et kuule, et miks sa seda, turul on head juristid väga kallid, et sul on väga väike organisatsioon, sa ei jõua seda head juristidele osta, siis ta ütles, kuule Kilvar, et kas sulle veinid meeldivad? Ma ütlesin, jaa, meeldivad, vaata, et kui sa tunned veine väga hästi, et siis sa võid riskida, võtta noore veini, eks, osta, lasta tal laagerduda ja pärast naudid seda, eks. Saad odavalt kätte selle noore veini. Mina olen, eks, ei tea neid juriste nii hästi, et ma pean neid nagu vanemaid või laagerdunud veine ostma, eks. Et samamoodi, et meil FI-s, et meie nii-öelda organisatsioon oleks efektiivselt majandatud, kulud oleksid mõistlikud, me peame tõmbama noori talente, me ei saa osta turult tippspetsialiste sinult, eks ju, sisse, me tõenäoliselt turg hakkab me ka ei jõua nii palju maksta. Nii, see on esimene asi. Teine asi on see, et mis on siit ka läbi käinud juba on, ma nimetaksin seda pealkirjana mõistlik asjaajamine Euroopa Liidu asutustes, eelkõige SSM-is ja SRM-is. Et ma arvan, et meie finantsturul ei ole nagu midagi häbeneda, et me oleme hästi konservatiivsed olnud, meil ei ole ju üksi panka pankrotti läinud, ei ole suuremaid selliseid finantsilisi minetusi üldse ühiskonnas olnud viimasel ajal ja ma arvan, et see on midagi sellist, mida Euroopas laiemalt ka müüa, eks, ja mitte häbeneda ja ka seda aktiivselt nii-öelda peale suruda, eks, ja kaitsta ühtlasi ka seeläbi meie niisugused väikeettevõtjad. Te nägite Andres Kurkpõllu slaidide pealt, et ka Swedbank on tegelikult SME, eks, Euroopa kontekstis. Ja kolmas asi võib-olla on, ma ütleks, et segu asjadest, et siin on regulatiivne koormus, eks, mis on meile ka koormus, keegi peab aru saama nendest seadustest, keegi peab neid rakendama. Teiseks võib-olla sealt segust välispoliitiline situatsioon, mida ei saa alahinnata, sest välispoliitika mõjutab ka finantsjärelevalvajate tegevust, eks. Ja kolmas on vast siis rahapoliitika, eks, mis meid ka mõjutab, kuigi me oleme
eraldatud, eks ju, keskpankadest selles osas. Soovite lisada midagi või omaaegseid väljakutseid meenutada, mis siis põhiteemad olid? jah, et kõik, mida mina täna ütlen, on öeldud väga kaugelt distantsilt loomulikult ja tuleb ka arvestada, et kõik, mida ma ütlen, tuleb panna ajalisse konteksti, et natukene teha nagu rännak ajas, aga mul on hea meel, et siin saalis on päris palju inimesi, kellega koos on siis rännatud seda aega, et mina saan võib-olla rääkida sellest, mis oli siin võib-olla siis aastat 15 tagasi järelevalve teemad, et võib-olla natukene see loob ka sellist konteksti tänasele sündmusele, et võib-olla ma alustaks sealt, et minul õnnestus vähemalt üks noor talent Finantsinspektsiooni meelitada omal ajal, et ega see tõesti väga lihtne ei olnud, Kilvar, nagu sa mäletad, aga see on tõesti väga oluline osa ka teemadest, mis olid minu või järelevalve laual 15 aastat tagasi, aga minu aeg järelevalves, ma jagaks selle 3 etappi. Esimene periood oli siis võib-olla see, kui ja osad ka veel mäletavad, et selline kole asi nagu pangapankrot on tegelikult Eestis juhtunud ja 90ndate lõpus tuligi suhteliselt käised üles käärituna sumbata siis selles segases mudas ja võimalikult väikeste kuludega siis inimestele sellest asjast välja tulla, oli ju aeg hoopis teine, Vene kriisijärgne aeg ja Maapanga pankrot ja nii edasi ja nii edasi. Ei hakka siin seda kõike meenutama, aga oli tõesti väga, väga keeruline, väga käed masinas periood. Ja kui see sai mingis mõttes selgemaks, siis järgmiseks tekkiski küsimus, kuidas siis selle järelevalve raamistikuga edasi minna, kuna pangandusturg hakkas kontsentreeruma, tundus mõistlik ka järelevalvete ressursid ühendada ja see oli siis nagu teine periood küsimustest, millega tuli tegeleda, et kuidas siis uus seadus kirjutada, kuidas siis maha müüa turuosalistele uus rahastamise süsteem, ehk siis mitte riigieelarvest, vaid turupõhine rahastamine. Tagantjärgi tundub see iseenesestmõistetav, ma arvan, kui täna seda keegi üritaks teha, ausalt öeldes mina ei kujuta ette, et täna on teised teemad. milline siis lobi selle vastu hakkaks, aga tookord läks see väga libedalt ja kuidas siis kõik need 3 erinevat omavahel suhteliselt nõrgalt koostööd teinud asutust ühe mütsi all ka tööle panna. Ja 3. periood oli siis võib-olla see, kui me hakkasime Euroopa Liiduga liitumiseks valmistuma ja kui ma ühel hetkel avastasin, et ma olen 1 aasta jooksul käinud 30 korda Pariisis ühel Euroopa töögrupi koosolekul, ma hakkasin endalt küsima, et miks ja kuhu see lõpuks välja viib ja ma arvan, et suur osa tänasest diskussioonist on ka olnud natukene selle peegeldus, et kuhu me siis lõpuks oleme välja jõudnud, tõepoolest, ega ka siis ei näinud keegi ette, et juhtub aasta 2008-2009, aga märgid näitasid, et see regulatiivne massiiv, mis täna, nagu Erki ütles, et tema loodab, et see on ühte serva jõudnud ja hakkab sealt tagasi nihkuma, mina nii optimistlik ei oleks. Et siis olid juba esimesed märgid ka sellest ja me hakkasime siis tegema järjest rohkem koostööd teiste riikide järelevalveasutustega, mis ka täna on iseenesestmõistetav ja oluliselt sisulisemal tasemel kui tookord tuli usaldus luua, kõik need rahvusvahelised reeglid siin kehtestada ja sisse viia, need olid võib-olla 3 sellist põhilist teemade ringi minu laual omal ajal. Raul. Aitäh! Ma alustaks sealt võib-olla, kus Andres ka alustas, et ikkagi põhiteema alati järelevalves on inimesed ja nagu Andres mainis, talentide värbamine ja mul on selles mõttes hea meel, et mul õnnestus Kilvar teist korda värvata ka, mitte ainult 1 kord. Aga rääkides nagu teemadest, mis enda jaoks on jäänud kõlama läbi selle aja, minu jaoks oli see aeg suhteliselt pikk ikkagi, praegu tagasi vaadates läks linnulennult, aga 8 aastat. Aga paar märksõna, üks on, mis formaalselt seondub küll teise sambaga, millest oli just hiljuti juttu siin mõned minutid tagasi, ehk siis teise samba tasud, mis minu aja jooksul siis 2 korda nagu kulmineerusid suhteliselt nii-öelda võib-olla isegi teravas vastuseisus regulaatoriga ja sealt ongi üks märksõna nagu järelevalve versus nagu regulaator,
mis minu meelest on nii-öelda jätkuv teema, et kes kuhu mida paigutab ja tegelikult, mis on järelevalve roll tegelikult. Kui vaatada ajalooliselt, siis mõned asjad olid nagu enesestmõistetavad, on pangajärelevalve, kindlustusjärelevalve ja nii edasi, täna me oleme jõudnud sinna, kus võib-olla asi ei ole alati riskipõhine, on osaliselt võib-olla nagu poliitilise dimensiooniga, räägime siin näiteks kiirlaenukontorite järelevalvest, et ütleme, et sellega minu silmade läbi võib-olla ma olen natukene arrogantne siin, aga nii-öelda ilusasti seadustati 80%-line laenamine, aga ma ei tea, millist finantsriski siin juures on juhitud ja millist nagu probleemi on lahendatud, samal ajal ikkagi ütleme hoiulaenuühistud, ütleme erinevad crowd-platvormid, kus tegelikult risk väga palju istub täna, need ei ole regulatiivse järelevalve ja nii edasi, et see on nii-öelda ikkagi järelevalve vis-a-vis regulaator. Teine teema oli nagu tõesti, mida Andres mainis alguses nagu selles kontekstis, et siis pandi jalg ukse vahele, mul oli hea meel, et mul õnnestus tõesti osaleda Euroopas nagu nende ühtsete järelevalvestruktuuride loomise juures ja seal nagu mingi väike oma panus anda, mis kindlasti on jäänud meelde. Ja võib-olla kolmas teema on täiesti nii-öelda triviaalne, mis võib-olla siin lai avalikust ei puuduta, aga tegelikult see on FI oma maja, et oli ka niisugune kodulaenuprojekt nii heas mõttes, aga iseenesest sai maja renoveeritud ja inimestele nagu kaasaegsed töötingimused lootud, et see oli ka omaette nagu väärtus minu jaoks. Aitäh, võib-olla võtaksid natuke sõnaotsadest kinni just selle regulatsiooni kasvu osas ja ikkagi küsiks, et kes on see tellija või kuidas te vaatate sellele, et regulaator, järelevalvaja on nagu nii-öelda täidesaatev organ, aga kus kohas tuleb teile tellimus, et on see ühiskond, kes nõuab regulatsiooni kasvu, sina, Raul, mainisid siin paar teemat, mis paneb sind võib-olla südant muretsema, aga kes on teie tellijad, on see poliitikud, on see ühiskond laiemalt või tulevad need hoopis lihtsalt Euroopast nii-öelda 1000-leheküljeliste pakkidena, nagu Priit Perens kirjeldas, et kuidas üldse selle vastu nii-öelda selle rongi sõitmist nagu peatada oleks võimalik või kas ma tohin alustada? Jaa. Et ma võib-olla alustan sealt, kus ma nagu pooleli jäin ja võib-olla tõesti ma olen natukene provokatiivsem nagu tavaliselt, aga jah, suhe nagu järelevalve ja nii-öelda ütleme poliitilise ühiskondliku tellimusega, üks on ühiskondlik tellimus, teine on poliitiline tellimus minu silmis, need on kaks erinevat asja tegelikult. Et nad võivad nii-öelda ühilduda, aga nad ei pruugi ühilduda nagu. Ja siin kindlasti tahaks nagu öelda head sõnad nagu oma eelkäijatele ja järelkäijatele, et tegelikult FI on suutnud nagu selles mõttes nagu suhteliselt tugevalt head iseloomu näidata. Et ei pea nagu iga tuulega kaasa minema ja peaks nagu oma seisukoht olema. Teine asi, kas sellega arvestatakse või mitte. Minu jaoks natukene naljakas võib-olla oli, et tõesti päevapoliitika või lihtsalt päeva informatsiooni minna, et kui eelmine nädal uus Maksuameti juht asus tööle, siis ta teatas, et ta võitleb nagu lihtsa maksusüsteemi eest. Minu jaoks see kõlas natukene õõnsalt selles mõttes, et kas see tähendab lihtsalt täppi, kuidas suhkrumaksu või uut automaksu maksta, et see ei ole nagu päris see, et tegelikult järelevalve roll on ikkagi luua nagu selline stabiilne süsteem, kus tegelikult turuosalised suudavad nagu ennast suhestada järelevalvega ja seeläbi ka riigiga ja nii-öelda ennast nagu teostada. Et selles mõttes selline stabiilsuse hoidmine on väga oluline sõna, nagu mis on järelevalve funktsioon. Ja jääbki nagu selleks minu silmade läbi. Kilvar, soovid sa äkki? Jaa, regulatsioonid, et kust ta tuleb ja miks ta tekib, et viimasel ajal tõesti tuleb ka käia Frankfurdis üsna tihti ja 1516 õllepuhtuse seadus, Reinheitsgebot Baierimaal, eks. Et miks ta tekkis, tõenäoliselt oli nõudlus selle järgi, et õlu koosneks ainult teatud komponentidest ja ei rohkematest ega vähematest, eks. Et ühiskonnas selline standardiseerimise ja tarbijate kaitse, tundub, et ei ole mitte viimase ajal leiutis, vaid juba
ajalooliselt üsna pikalt eksisteerib. Nüüd see ühiskondlik tellimus või see, mis sa küsisid, et mulle tundub, vähemalt minu peas, ma kuidagi eristaks neid nii-öelda ühiskondlik ja poliitiline, et demokraatlikus ühiskonnas ühiskondlik tellimus saab poliitilise tellimuse vormi valimistsüklis ja kehtestatakse seadustena. Ja mida järelevalvaja teeb? Järelevalvaja rakendab neid seadusi. Ja nii seeläbi ta teenibki kas siis poliitilist või ühiskondlikku tellimust, eks ju, kuidas sa seda tahad nimetada, kuidas nii-öelda parem ja ilusam tundub, aga seaduste väliselt mingit poliitilist ühiskondlikku tellimust järelevalvaja ei täida. Ta lähtub ainult seadustest. Kui on vaja kuidagi järelevalvajat suunata, siis tuleb selleks saavutada ühiskondlik kokkulepe, eks, demokraatlikus ühiskondades veel kord parlamentaarse protsessi läbi ja sealt omakorda see, mis ma ütlesin. Mina näen seda niimoodi. Kilvar, kas ma tohin korra lihtsalt kõrvalt kommenteerida, et no lihtsalt minu meelest üks küsimus on, mida tuleb siin nagu selles suures debatis arvestada, on, et sellised klassikalised järelevalvelised teemad ei ole poliitilise protsessi või tavaprotsessi nagu osa või ta ei ole nagu valimisplatvormide nagu kandev teema, et seetõttu nagu need ühiskondlik tellimus väga kaudselt transformeerib poliitiliseks tellimuseks, mis alati ei pruugi nagu ühesõnaga kattuda, nagu, et see on nagu omaette teema. Meil on üks hea kolleeg, kes ütleb, et võib-olla Eesti ühiskonnas oleks vaja ühte head pangakriisi, et siis jõuaks see ühiskondlik tellimus või tekiks ka üsna nobedalt, et ma arvan, et Eestil on olnud vähemalt lähiajaloos see õnn, et meil ei ole finantsturul suuremaid mullistusi olnud, eks, ja seetõttu võib-olla tõesti ta ei ole nii reljeefne, kui sa vaatad Euroopat, eks ju, tervikuna, siis neid mullistusi on olnud päris valusad õppetunde ühiskondadel, kus on pidanud teatud kulusid kinni maksma, eks ju, mida on siis finantsturg tekitanud ja sealt tekib see ühiskondlik tellimus ka. Andres ei ole sõna. Siiski võib-olla ma, enne kui Andres vastab, ma võib-olla nii-öelda elaboreeriksin veel seda natuke ja jätkaksin võib-olla seda, mida Erki väljendas nagu ja mis me tegelikult omavahelises diskussioonis ka e-maili teel tegelikult arutasime, et suurem regulatsioon tuleb ju mingi hinnaga ja kasvav regulatsioon täna tundub liikumas sinna piirile, kus tema nagu enda kulu hakkab selgelt ületama tulusid. Ja et lõpuks seda transaction cost'i peab kinni maksma kas siis tarbija või siis kokkuvõttes on vähem innovatsiooni ja jällegi selle maksab tõenäoliselt kinni tarbija. Või siis tekivad uued mehhanismid, näiteks mingil määral ühisrahastus, ka täpselt samamoodi tekkisid 2009-10. aastatel, ma arvan, palju kiirlaenamissüsteemi, kuna pangad väljusid sealt sektorist, et tegelikult ju, oleme ausad, maailm toimub ka väljaspool nii-öelda see regulatiivset maailma ja holistilisel pildil siiski see transaction cost on oluline ja et kas me ei peaks ühel hetkel siiski nii-öelda professionaalsete osapooltena nagu ka seda suutma kuidagi kas siin? Jaa, las Andres räägib. Et jah, ütleme nii, et ma nii kaugele isegi läheks kui Kilvar, eks, 1516 või et ega see nõudlus finantsjärelevalve järele on ju arenenud koos finantssektori arenguga, eks, et Ameerika seadused 30-ndatel peale seda kriisi ja nii edasi, et eks see ikkagi selline ühiskondlik ootus, et kui meil on keegi, kes tegeleb ja meil on teadmine, et keegi, kes tegeleb süsteemi kui terviku raames ka siis nii-öelda tarbijate huvide kaitsega, et see teeb meil kuidagi elamise lihtsamaks ja kergemaks, eks. Et ma arvan, see on selline üldine tellimus, mis lihtsalt eksisteerib, et ma arvan, et omaette küsimus on, et kuhu see tulevikus liigub, ehk mis on need hüved, mis tulevikus suure hulga inimeste arvates vajavad kaitsmist ja ma arvan, et see on üks hästi põhimõtteline küsimus, millele mina täna vastata ei oska, et ma arvan, et kui mõelda tagasi sellesama, ütleme siis rahapesu ja terrorismi tõkestamise regulatsiooni peale, mis tegelikult täna on väga põhimõtteliselt sekkunud siis nii-öelda kliendisuhetesse finantssektoris, mina ka, ütleme, ausalt aastat, mis iganes 15 tagasi, siis jah, ei saanud täpselt aru, et milleks see on vajalik. Et täna ma nagu kodanikuna mõistan, et mis oli selle mõte poliitilises plaanis.
aga kas nüüd finantssektor on parim ja optimaalsem instrument, mille kaudu seda ellu viia, ma ei ole absoluutselt kindel selles. Et ma pigem arvaks, et ka selle kulu ongi teistpidi väga, väga kõrge. Et selles mõttes see regulatsiooni kulu on kahjuks mõõdetamatu ja ta kuidagi määritakse väga, väga laiali ja me ei oska kuidagi selle kulu lipikule seda hinnasilti juurde panna, et igaüks defineeriks seda enda jaoks, eks. Sellel konkreetsel kulul on minu meelest väga konkreetne väljund, millest ka Erki rääkis, et pooled Eesti pangad täna ei saa teha dollarimakseid. Me istume täna aastal 2017, oleme Euroopa Liidu NATO osad ja siis vist väga hea ütlus oli, et ühtepidi nagu tankid tulevad sisse, aga nagu rahaülekanded liiguvad välja, ühesõnaga, et see segab tegelikult täna reaalselt Eesti ettevõtetel kommertsi, et sellel on selge hind ja küsimus ei ole, kas see ei peaks olema roll, ma ei ütle ainult regulaatoril, võib-olla Pangaliit, Keskpank, Rahandusministeerium, Finantsinspektsioon koos, kas ei peaks võtma seisukohta, see on Eesti majandusele ülioluline, seda, et meie pangandussüsteem oleks dollarimaksetega ühendatud. Ma arvan, et see ei ole ainult Eesti probleem, see on ka Deutsche Panga probleem, kui ta lõpetab need arveldused ära. Et tegelikult nad kaotavad ju äri. Et kõik saavad sellest aru, mida sellega teha, ma arvan, on täna küsimus kõigile. See on nagu selle teine pool, aga Kilvar tahtis ka korra veel siin enne kui Andres. No ma arvan, et nüüd sa tõstatad selle niisuguse dollarimaksete teema. No see on üks näide, see on väga valus koht. Jaa, et tõenäoliselt selleks, et seda rääkida, tuleb see dekonstrueerida elementideks, millest me täpselt räägime, kes mida peab tegema ja kes mida ei ole teinud. Kui need elemendid on meil selged, siis me saame seda nagu vaadata, et mis siis muud moodi ja nii edasi. Ma arvan, et vaadata seda ajabüdžetti, ma arvan, et see on natukene nagu ebarealistlik, eks ju. Minu selline vastukaja sellele küsimusele on järgmine. Finantsinspektsiooni seaduse kohaselt finantsjärelevalve ülesanne on kaasa aidata kuritegevuse poolt finantssektori ärakasutamise tõkestamisele. Ja seda me ka teeme. Nüüd, kas ja palju finantssektor ise laseb ennast ära kasutada, see on küsimus finantssektorile. Ja ma arvan, et see ei ole mitte ainult Eesti küsimus, täpselt nagu Andres ütles, et see on laiem küsimus, see on juba, ja ta muutub üha teravamaks, mida rohkem on terrorism meil tõuseb pinnale, mida rohkem välispoliitiline olukord pingestub, eks ju, finantssanktsioonid ja nii edasi, et kindlasti ma arvan, et lühinägelik oleks Eesti riigil kuidagi tutvustada ennast niisuguse oaasina kõrbes, kui tegelikult ta ei ole oaas. Ja see, kas ta tegelikult on oaas või ei ole, see algab eelkõige turuosalistest, siis regulaatorist ja järelevalvest. No ma võib-olla siin kohe, Raul, tuleks tagasi, et ühtlasi ju Finantsinspektsiooni, ma lugesin ka seaduse esimesed preambulad läbi elus, tunnistada esimest korda, aga et on ka finantsstabiilsuse ja sektori usaldusväärsuse lisaks on siis üks mandaat ka sektori efektiivsus. Ja mingil määral ütleme, et vaadates täna kasvavaid regulatsioone tegelikult ja mingil määral efektiivsuse ja innovatsiooni vähenemist ja tulles tagasi ka, võtame siis selle arbitraaži teema juurde, et näiteks Leedu on siin selgelt suhteliselt julgelt defineerimas ennast mingil määral selliseks fintech-tüüpi haabiks, kus nad üritavad pakkuda tegelikult eelkõige võib-olla Brexitist tulevatele ettevõtetele makselahendusi ja mingeid lihtsamaid või siis nagu, kas lihtsam on vale sõna, aga mugavamaid regulatiivseid siis käsitlusi, et siin, kui palju see konkurents toimub, aga võib-olla ma siin jooksin korra sisse, Raul soovis täiendada. Ei, no ma üritan sinu teemat nagu ikkagi edasi arendada ja võib-olla natukene laiendada oma mõtet. Üks asi on tõesti, nagu sa mainisid, see potentsiaalne arbitraaž. Siin olen olnud, tunnistan ausalt läbi aegade suhteliselt skeptiline nagu sellise Eesti mingi finantsturu eripära suhtes või selle erilises arendamisvõimes. Et tegelikult siin on teatavad füüsilised piirid, aga nii-öelda järelevalve kontekstis on ikkagi väga oluline aduda seda tööriistakasti, mis on kätte antud.
ja sellega toimetada ja noh, ütleme, meenutades aegu tagasi, kui ise olin järelevalvejuht, siis me nagu alati hea sõnaga rõhusime seda just järelevalve vis-a-vis turuosaliste koostööd, dialoogi, mis oli avatud ja mis meid võib-olla eristas, aga vaadates täna lisaks muule erinevaid regulatsioone, mis tekivad siin võib-olla pangamaks, muud maksud, ütleme, töökulud, tööjõukulud tervikuna, lennuühendused, muud asjad, see viib selle asja hoopis teise konteksti . Ja siis siin nii-öelda kunstlikult midagi tekitada on väga raske, aga lihtsalt väga oluline on ikkagi minu meelest see, et see dialoog regulaatori, seadusandjaga oleks adekvaatne, et tegelikult järelevalvel oleksid mõistlikud tööriistad, millega toimetada, praegu ikkagi vist on see 32 000 eurot, see maksimaalne nii-öelda trahvimäär, mis on mõnes mõttes anakronism, ja ütleme, selles kontekstis peab asju ikkagi adekvaatselt vaatama. väljastab ka litsentse jätkuvalt inspektsioon. Aga see on just ilmselt keskpank üldjuhul Euroopas. Jaa, pankadele, aga leedukatest huvitav ja väga hea küsimus ja siin tervitan siin juures, kuna pärast saab see kõik YouTube'is järelvaadatav olema, oma Leedu kolleege, et eks nad natuke on ärganud siis, kui Luminor teatas sellest, et ikkagi plaani kohaselt võiks peakontor Tallinnasse tulla, eks, et räägime jälle faktidest. Et siis mu Leedu kolleegid ärkasid, eks, talveunest ja natuke siis on tegutsema hakanud, et ütleme seda ja me soovime neile kindlasti edu selles ja ma arvan, et iga ühiskond peab tunnetama seda ära, et kui ta tõmbab nii-öelda näiliselt lihtsustatud reeglite endale äri väljaspoolt, milline siis on see hüve, mis ühiskond sellest saab ja millised need riskid on, mida siis ühiskond sellega võtab, et see on iga ühiskonna enda otsustada. Nüüd, kui Eestist rääkida ja FI-st rääkida, siis üldises plaanis me oleme ikkagi olnud konservatiivsed ja meie argument on selline, vaadake, kui te olete finantsäris, teete seda 100 aastaid, eks ju, siis see, kas te saate tegevusloa 3 kuuga või 6 kuuga, ei oma selles 100 aasta perspektiivis mitte mingit rolli. Mitte mingit rolli oma. Seda esiteks. Teiseks, et ei jääks nüüd koleda kolli muljet, me üle aasta tegeleme juba meie finantsinnovatsiooni ettevõtetega, eks ju, võtta neilt seda kollikuvandit maha, olla nendega heas dialoogis, anda neile nõu, kas ja kuidas tulla finantsturule, eks ju, nii et selles mõttes see pool on ka olemas, aga me ei käi väga, ütleme, Londonis ennast promomas, seepärast, et vaadates Euroopa kolleegidele ka silma, ega see selline Euroopa Liidus hea toon ei ole ikkagi, et hoiame ühtseid reegleid seal rohkem, et ei ole seda jooksu põranda poole, et seda ei tahaks, eks. Oleme mõistlikud konservatiivsed, aga samas oleme avatud. Ma nii palju ütleks, et Kilvar, et olles nüüd natukene, ütleme, teise põllauda ka olnud, et see, millest sa räägid, on väga, väga õige, 100 aasta perspektiiv ja nii edasi, aga oluline on selle suhtumise väljendus ja ma arvan, et see on üks asi, mida tegelikult annab alati parandada, see on meil kõigil, eks ju, ütleme siis nii-öelda kliendi suhtluses annab asju parandada alati, et need on sellised väiksed asjad, mis on märgilise tähendusega, mis tegelikult loevad, kui sa mingisugust ankeeti pead täitma või mingisugust muud vormi või mingit lisainformatsiooni küsima, sa saad sellest aru filosoofilises plaanis ja suures plaanis, aga tegelikult see on tülikas. Ja ma arvan, et need on sellised väiksed nopped, mida tegelikult annaks, ühesõnaga, mida tuleb kuulata, kui sa saad seda tagasisidet, et ma arvan, need tegelikult on olulised. Et need on olulised asjad, mis ajavad inimesi närvi ja ei ole mõtet lihtsalt väikeste asjadega inimesi närvi ajada. Et midagi. Ma arvan, et sellega saab äripäeva. Selle lausega. Kas on äkki ka audientsil küsimusi? Auditooriumil, vabandust, küsimusi? Ma siit ei näe muidugi peaaegu midagi, aga kas ma võib-olla lõpetuseks on küsimus? Jaa, Andres küsib. Ma ei olnud küll midagi kokku leppinud. Palju õnne sünnipäevaks, hea Finantsinspektsioon ja mul niisugune küsimus tekkis niisugusest
tõlgendamiskunstist, ehk siis tulenevad nagu hästi suurel hulgal regulatsioone, mida te tegelikult, nagu Kilvar ütles, ka niimoodi õpite tundma ja siis ellu rakendate ja ka subjektidele siis oma näpunäidete järgi siis järelevalvet teostate, et võib-olla teilt kõigilt. Et kas teil on ajalooliselt olnud ka mingi teatud printsiip, põhimõte, et kuidas tõlgendada rumalusi või ebaloogilisusi, mis regulatsioonides on teie enda organisatsiooni sees, et kus tekib sisuliselt see enda võime tõlgendada ja konteksti luua. Et kas teil on niisugune sisemine regulatsioon või saladokument ajalooliselt olnud, mida te oma kolleegidele edasi olete andnud, et kuidas käituda ühel või teisel juhul? Raul. Ma võib-olla hakkan Zero pealt peale, et Andres mulle mingit ümbriku sinna sahtli põhja ei jätnud ja ma Kilvarile ka ei jätnud, et ma seda oskan nagu siin keskmine mees olles nagu öelda. Aga iseenesest on väga hea küsimus, et alati on tõlgendamisküsimus, et tegelikult sulle antakse tööriistakast ja mis sa sellega teed. Tunnistan võib-olla, see oli üks märksõna, mis minu perioodi jäi, oli see finantskriis ja nende võib-olla keeruliste juhtumite lahendamine, mis sinna jäi. Ja tunnistan, et ma ise võib-olla tõlgendasin seda oma peas nagu lihtsalt sellisena, et ma viitasin see trahvimäärad olid suhteliselt nii-öelda marginaalsed ja tegelikult see potentsiaalse või tegelikult realiseerunud kulu hüvitamine oli oluline printsiip minu jaoks ja isiklikult, mis nagu lähtus nagu isiklikust õiglustundest võib-olla nagu. Ja see on nagu tõlgendamise küsimus, see ei ole nagu, et me oleks nagu kuidagi kuritarvitanud seadust, vaid see oli nagu isikliku hoiaku küsimus, et kuidas nagu tõlgendada teatud olukordi. Ja see on nagu ilmselt iga inimese enda sees ja ma arvan, et iga FI juht on seda sama tunnet võib-olla erinevas situatsioonis nagu läbi elanud ja see on nagu, mida me endaga kaasas kanname. Ma loodan, et see jääbki kandma, et see on nagu alati heas mõttes nagu niimoodi olnud. Et see ei ole nagu formaalne, nagu mis nii-öelda trahv on kuskil nagu üleval kirjas nagu liiklustrahv. Saad trahvi ja maksad ära ja lähed edasi, aga lihtsalt, et see on nagu õiglustunne. Jah, mul ei olnudki vaja Raulile ümbrikut jätta sinna sahtlisse, et ma arvan, et osa sellest vastusest ongi tegelikult need inimesed, kes EFI-s töötavad, ja kes on ikkagi aja jooksul seda kogemust omandanud ka enne mind, kes töötasid Eesti Pangas või kindlustus- või väärtpaberijärelevalves, et see tuumik, kes on jäänud, tegelikult kannabki seda nii-öelda hoiakut, seda reegliste kehtestamise neid põhimõtteid, et see on tegelikult väga suur väärtus. Inimfaktor jah, oluline, aga protsessist rääkida, et mis ma oskan öelda, et jaa, normide tõlgendamine, kaasamine, eks, osapooled, dialoog, niisugune avatud dialoog ja kaalumine ja siis tuleb lõpuks otsustada, eks, aga ma arvan, et siin on oluline kaasamine ja dialoog, arutamisest nagu selgub tõde ja mingid sellised optimaalsed lahendused, et tavaliselt ju kipub olema nendel äridel, kes on meiega dialoogis, oma vaade, mis on ka loogiline, eks, et see on nende vaade, meie peame natuke tasakaalustama, vaatama, mõtlema ja kaaluma, mis võivad potentsiaalselt teised vaated olla ja veel kord, lõpuks jääbki meil seaduseks, kuigi seaduse kohta mul on ka üks lugu olemas. Kunagi oli üks väärtpaberituru seaduse säte, oli pööraselt ebakorrektselt üle võetud ja siis me andsime välja soovitusliku juhendi, kus me siis ütlesime täiesti risti vastupidi, mis oli seaduses kirjas, ja see vastas direktiivile, see soovituslik juhend, nii et on ka niimoodi tehtud, eks, aga ma arvan, et see selline avatud dialoog turuga ja ärimõistmine absoluutselt, ma arvan, nagu Andres ütles, tuumik, eks ju, inspektsioonis inimesi on samad ja ma arvan, et see äride mõistmine on päris hea meil juba ja see kokku annabki, ma loodan, et suhteliselt sellised head tulemused kõigile, eks. Peame vist selle konverentsi vaikselt otsad kokku tõmbama, et võib-olla kõige lõpetuseks on teil igal ühel lihtsalt öelda üks selline kurioosne või naljakas või põnev lugu oma ametiajast Finantsinspektsioonis.
kes Ainult soovib üks. alustada? Rohkemaks pole aega, pärast saab, ma arvan, veiniklaasi kõrval kindlasti rohkem rääkida. ei tea, millist valida, aga jah, ütleme, need lood võtame kaasa, et kui Priit vabandab, siis ma tegelikult ühe mõtte võib-olla ütleks, et ma mõtlesin, et võib-olla Jan esitab küsimuse selles võtmes, et võib-olla siis nagu mõeldes nagu tuleviku peale, et võib-olla kunagi tekib aeg, kui Finantsinspektsioonis läheb vaja, on ta siis mingisugune nii-öelda uue tehnoloogia või finantstehnoloogia mingisugune direktori ametikoht või midagi sellist, see valdkond areneb väga-väga kiiresti ja ma üldse ei oleks üllatunud, kui järgmine mingi suurem pauk tuleb kusagilt hoopis sellest valdkonnast. Et lihtsalt mõttena, lihtsalt puhtalt kõhutunde pealt, sest ma arvan, et see, milleks kogu pangandusregulatsioon ja kapitalijärelevalve täna valmistub, on ikkagi eelmine kriis ja järgmine pauk tõenäoliselt ei tule sealt. Ja me ei tea, kust ta tuleb, aga võib-olla tuleb kuskilt sellest valdkonnast, et ma pigem siis vastaks nii. Suurepärane mõte, et te võite ka asendada loo, kui soovite, mõne hoopis tulevikku vaatava mõttega. ei, mul on lihtsalt lugu juba tänasest, ma ei tea, kui naljakas see muidugi oli, aga siin esimeses paneelis, panganduse paneelis üks pangajuht, siin ruumis viib ikka riigi peaprokurör ja teisigi prokuröre, eks. Ja siis üks pangajuht ütles siin, et me kutsume need järelevalvad enda juurde, eks ju, sinna ja siis veel maksame neile ise ka selle eest ja siis ma kohe peas mõtlesin, et kas see nüüd tähendab korruptsioonikatse või mis asi see on, eks ju. Aga see selleks. Meil on need saladusnormid, me ei saa kõigest rääkida. Kui tohib, siis ma lihtsalt korra toetaks Andrese mõtet, tegelikult see osaliselt peegeldas minu varasemates mõtetes, et tegelikult riskid ei pruugi enam traditsiooniliselt järelevalvatavas sektoris üldse ollagi enam. See on üks küsimus, aga see ei ole nagu nii-öelda huumoriga võetud, aga fakt iseenesest ja mul on väga hea meel selle fakti üle, et 8 aasta jooksul, nii kaua kui ma olin juhatuse esimees, me kordagi ei pidanud juhatuses hääletama. Et see oli võib-olla teinekord pikk ja vaevaline protsess jõuda tulemuseni, aga see, et kuigi seadus näeb ette hääletamist, me seda kunagi ei rakendanud. Et see on üks asi, mis minuga jääb kaasa. Aitäh, ma arvan, et kõik senised Finantsinspektsiooni juhid 15 aasta jooksul on suure aplausi ära teeninud.